re Bakgatlha Ba Kgafela mo moruleng, re ipela ka setso sa rona, re ipela ka dingwao tsa rona, re ipela ka meetlo ya rona, re ipela ka dingwao tsa rona. Lapa la bogosi mo a bo rona le ikeme ka maoto a mararo, ke pitsa e maoto a mararo. Re na le malapa a mararo a matona a e leng ngwana a eteletseng bogosi. Go ntse go na le malapa a mangwe a segosi, ga ke re la itse gore malapa a segosi a nna mmalanyana. Jaanong a eteletseng pele ke a mararo, le legolo ke lo ra Kgamanyane, le be le latelwa ke lo ra Tshomankane, la boraro e be nna lo ra Mantirisi. Re ipela ka ngwao boswa ka sheko ka gonne re eletsa ebile re rata fa re ka bona bana ba ba rona ba dira tse di tshwanetseng, re ba siele ngwao ye, re se ka ra tsamaya ka yona ko badimong. Ka moso e tsoge le bona ba eme jaaka ke eme jana, ba anegela bana ba bona le bona. Ke tsa gore molaetsa mogolo ko Bakgatlheng ba etso ke gore re tshwanetse ke go lemoga re mo ntweng ya boraro. Ntwa ya boraro ke ntwa e go teng e lewa ka molomo, mme e tlhoka re tshwaragane re le morafe wa sekgatlha, ka gore se re se lwelang ke gore re nne le tshwanno ya ka maAforika Borwa go sireletswa ke puso e se ke nna yona e re tlhaselang. Dikgafela di gorogile le ka boela gae yaanong ra ipaakanyetsa go a go lema, pula e tla na. Ke Kgosi Nyalala Pilane wa Bakgatlha Ba Kgafela mo moruleng. Maitlhomo le maikaelelo a go dira keteko e ya ngwao boswa ke gore re ikage le bona ba gege, re kgone go nna morafe o tshwaraganeng, tle re kgone go tswela pele jaaka re ntse re tsweletse re dira dilo tse dintle tse le di bonang di le teng fa. Mme se se tona ke botho le boitshwaro, gore e be re thologetswe ke merafe yotlhe mo South Africa jaaka ba thologile, ke go bontsha gore batho ba eletsa gore re nne mmogo le bona. Ge nne re le batho ba nneng re sa itse go tshola batho, nke batho ba sa tlafa.